Kita kena masuk. Iya titi Kalau dikati. borong hocun kena ya. Biar joget tahe do. Jadi kita biar masuk. Mana ini hilo to ame mak dinase ama. Kalau mau ten ठीक है ना और जर्सी सेरो लेकर तो घर में माँ बना इंदो बम जल Jadi gitu. Felin. Ama bapla nanti barbati tu ami juga. Ar bapla bang kata na bahadi aja lagi sama kamu se. तितली भाया ini ada beta din tahe o कोई कुड़ी पुइलू रम नामे या उनी कुड़िया इयरे लगा हमें मध्य Jadi. हाय हाँ Aduh, kau yang लगाओ lagi. अच्छा तितली आमा इयरिंग लगाओ खान दो गाना आसे वाला हो आमा सूट रे Sutre. अच्छा ठीक है. Ini dulu pernah ini sutre लगाने. ठीक या तो मैं दोनों कतन भी लगाओ दादा क्या उंगूर कतन भी लगाओ दादा क्या है इधर आज कितने कतन भी लगाओ क्या दाम तो सब बैठा लगा भीड़ तो क्या तो आज सुनो विनय खान खरी रोहट पुटी बंदी बोल लगा देसी तो मा मोटा है तो Moda. Aro nina parangan moda. सही है ओना दिन में नाम सूर्य विनय खान जुगी बैठन जोग लेका लखा हुई तो कैसे नहीं करा खरी के तितली याद हो ना 30 कथा में जा 30 दवा का इनमा खरी गरम दवाई हुंदरो Am dia sudah thoto lagi ya. Ina sudah bahan lगा में तो डर दूर किया. मैंने ina sudah मा बाम लगा लिया. इंद्रन का कहीं उठा भाई. आमा हरमोन मिलते जब तो इनमें भीड़ गई ना खली उनको हरारा ता पेठाल डेयरी लेकर के हरमोन मत मिलो ना खली मोटी छुगरी लेकर के खली हरमोन मत के समझ लो Lalu coba ina. Coba lगा में कहीं उठो करना. लगाओ अरे जो तो आई लगाओ मा हेले इने हेलो कथा न बापला कथा में तो हो हेले बापला मलांग रे के दिन एग्रीमेंट में ना एग्रीमेंट दिया kalau ka inma bani banaya. आमायो बसे दरू एले एग्रीमेंट माने तो बा बुझो ना इने कथा रे आम छुदे दिन लगी दे मना बतावन ताहे ना एग्रीमेंट माने तो ना हुई ना. अच्छा. आमा jadi inja kata yang cuma inja kata am ajom te uya ma. आंदोमन कुड़ी होपना कथा बा माजुम खान दो बा गानो आ अतकाते कुड़ी होपना कथा बा माजुम खान दाका हो बाको लुलु Jadi, boleh tu pada dia. Pahले. हां तेरा से सूत्र बाहर लगा मैं तार पर बजे कथा. सूत्र बाहर लगा मा Baik lagi, om kasih lagi. Am tu dia. Sampai. Ini dulu apa sih lagi ini? अच्छा तो मा तुम कभी हुई लगा माने को अपने पूरी धारा लगा मा पूरी धारा Pahले. Ini poin lagi orang apa hadu? Ane hotoro kena kasih. शरी के नाती तिले खाली 3 जोड़ा चढ़े लगा के रब ये लेंदो दे तो Jadi, शरी उधर कैसे अच्छा. Aminya sudah bahan lagi क्या? हाँ Kalau ini kata ajom tu ya ma. ये कथा को ना आमा कथा अंजम तो हुए ना होमा Ini kata tu yuk kena. Am jadi Islam bapla.
আম 6 ভাগ উঠ বসতে হইয়া মা ছয় না বেলা দিলে মেনে ছয় ধাও তো দিলে মেনে 650 টা হই উঠবো আছে এন রহলে আন্দিন বাপলা মেথিন না সরি লেয়া দেয়া তো ভেজু মে ইনা কাকারা তো খাট 6 ভাগ উঠ বসমে বাপ খার করে দিবেন रेबेन के नहीं आलो सुंदर को दा खलिया मा बांगतल से पेठल लगा भिडियो कान दो लगन बा खाली दी उठा तो खला बाबा मा का घर मना बताविन दाई ना तो खाली उठ बसो आउ ओई लंगा कान जुई आमा बसन ओलु करब लगन ताकड़ी तू 3 4 पोसेरा अड़ू तो बइन लंगा हरमो तिन लंगा होय 5 6 7 या लगन हुई ना छे आना बे हुई मतन पाया मर कन का ऐसे दुल्हन में मतन पाया मरे मतन पाया मन कन का ऐसे दुल्हन में मतन पाया आए तकन होया ताना बड़ा दुनिया छोड़ के ये चलो बनी ना मैं तो मैं तंग हो गया अपने नवा खुंटी तो सिखाते हो ए नवा खुंटी तो सिखाती है ना सोरा खुंटी ओकाले काम हिलो कने नि तो लंग हिलो आमो हिलो तामी नेले तामन खुंटी किना खुंटी जो कटारे दे ये नो तो बिन मस्तोती को मान लिया सीटे नो खुंटी ये नो खुंटी मा दुगु कना बोलन दुम मुहा खुंटी सोरा खुंटी उकाल लगा मुडुगु बोलन कना गेले तामला सोरा की जुरम बोलन कना मुडुगु कना देखा जीवो उकाले काम बोलन कना मुडुगु कना उदी खुंटी जुदी साबरी के बोलन जो हम ना कथा के मा के क्या होला नो बालो के लाला मापे खुंटी आके बुझाओ के नोडे के पर दो को तो है पर दो नोडे को तो है नहीं जो मैं जान पर दो काई हां ये ओला तुझे मेरा दा पर नहीं हती दौड़ता मैं जान पर तो नूरे करना चिकन
resim ko kukuti. Nunang gini ang ka resim kukuti lagi na. Ha? Dia ko hori. haram ini tadli bambu saya kana Ayo, titili. Itu mana asal resim balik kukuti. ay ama luture inguluk tu pere ya kana horter sapa kumbu sagia Ami motorin kan bangan. kana bai gana haram Ha. in ma adi just pungki nyusalin kana desa ya mitenen nyoy me Mungkin sana. Sari mungkin ni. ado Na tehin oponi banu lang em na pulang jauh. Soalnya korlo kita okasi ni calawa kena. Soalnya kapilan hijo me disturb tetandi. Etina. Ato okalekan mungkin nam jom. jom de ya bai nyoy pungki de baku jom anyoy aku puchao desa desa logan em nyoy me Mungkin to konyu ya. ado Jadi na batiri ce buru. Ina batiri mu ya se buru ram ni. bagaya Ado? batire nyoy Batiri. Ina pungi to ko sarpo tatung dei kai. Har bable adinya pakanu non kagile ama india poin baraya Ingin mana pale training dong hasola ka. Aulia. Acha okalekan pungi ni masih dokter mesati kanja mesa. banga inda jahale kan pungi ke me daloga ne me Ongkana kami. Kau bilang emna pura mah. haram roga Jadi nam kita ngaro. juang kapa nyuruang cap capa ya mawalang mit kapa Entar main hindar arap rap. চুপ হারাম হারাম মগরি মোচা হারাম হারাম নরম সবর হে যাকে না বান হারা ইয়ে দুলারি তিতলি চেতানে চেতায়া বাবা আম তো ভিডিও কেনা যা হ্যাঁ Ando ya aro koi. ইন্ডিয়া কই আমি হপন খাইলি বা ঠিকই কেনা Kahale neta dam tu cetantam katai. Itu babi yang tu khunti ka number. ভিডিও নিয়ে যা ভিডিও নিয়ে Video kena. Kamu mulai pada lamu dhamme okale kamu chori. Jangan cikai tahan. Damban nuri teram cikai tahan. ini netap kena sanu to ini দুলারি তিতলি কেনা সব উনি যেতারে নজরম লাগায়া বা Uti julang lagi kamu. Iya itu nyamba ba kena bang cikai kan. এ ইন্দো আমি হপন কেনে উনি তো দাম বহু কিমি না হুইয়া এন্দ্র হডেম লাগাওয়া কানা এ তিতলি ইন্দো বাং কুসিয়েnya সরা হপন দাম হারা হপন উনো বনা ভাত মাক সরা মেনহা কোতাম গন্ডরা চাবাই না বুড়ি হতি হাতা লেকা এই সরা এরা নাম থানাই কেনা নেতা India era khatir tu bandar hai na kena kamu. আজ আজ খদম তো হে Namu tahalu mera khatir hai. সরা হারাম ইস্তে আলম রাখি দেন মেতাম কেনা Makam cikai. আলম রাখি হচই দেন মেতাম কেনা Cikai kamu. আর বাংখান Ha. iya pun dia pusat kot kata fai uni sala to ine ke ni ame nui haram to nade to bahad bai laga chalanga jera se antar laga hape lagawa ke ala to jahat dire kala lagawa hape ani pot kathai meta rage ya iya ke thama tum ya sawala আর মি দিন যদি ইয়ে লাগাত মেখান Ha. ইনি দুলারি তিতলি চেতান রে Ha. আর ইনো হিলো তো Cikai lah. সব কাটেন তারা ডানারে খিলো কান মেখান বয়লার সিমলে কা ফোট মে তো ইগো কা Jadi muskil kata mereka. মুশকিল কথা হচ্ছে Seta amai kai tire dhain dal lete. Bama seta amai tire dhain dal lete kami jom dal. ইন হুডি নি তাহে কাম সময় রে Ha. দিন হিলো নি দাবি চাপা মাতে ঘাই তো ইয়াম তে ঘাই নি যায় fai যার খাতির মতো গুতো নাই তাহে নাই না গেল Hotoli ni boleh khatirin kamu. Kamu tiga kali kamu bapra ni tu johar tu dal seke dia. ছড়াই যেদিন কই বুঝা দিন জাতা পাঁচরা fai পেরেট নগো আইনা হুই কই কিনা আর হবে ওটাই আই যায় হায় দিন কথা তুমি আছে বাংলা fai firu am se bakai tu uthap kana গরম তেরা কান্দিন দিতিলি না তো tuju kana logo antar laga bakhan ni haram to bala laga tila se logo ani dori sin
जायचं बाकी चलो तुम्ही याला हंटर लगा लागला चला काय हवेला Ini nabi tayo ko halaka to sugri tahen na. Ona dhonda mangoy. Iyan no na boro dinge tu ke mahinkan. Iyan tu mone anu thora to kitna kiya. Iyan no ma tale tale te kate tale jo man jo me ho. Hai hai hai. Am thora kitna to. At to dishomlo to balang to hom. आम छोड़ा की तरह तो ताहे तो ना टैक्स बार में छोड़ा सीधे बेंगलोर दी मैं मेरा तितली साला काले कम तिनिक जुबांगों का नाम बहाला आम छोड़ा की तरह ताहे लेके बेंगलोर भाटा लंबे काम